Hebat tuh. Iya, Sarah. Bisa. Mantap enggak, Mas? Mantap betul. Oke, Tapi boy. kecil. Kecil enggak apa-apa. Mantap. Wah, mare kondo-kondo kaca. Jadi ini spot pancing yang baru. Jadi kayak lagi plastik gue yang oleh oke. Nanti kita mau nyoba spot di sini kira-kira cuan enggak ya? Bayangan. Nah, ada tenda juga orang Korea. Cuacanya sangat panas hari ini. 35 derajat Celcius. Nah, ini teman-teman yang mau mancing hari ini. Perjalanannya adalah mancing. Kita nemu spot baru. Cacingnya panasan sama kroket-kroket. Apa maksudnya, Bang? Rasno, Bang. Jajal yuk. Yuk, gila yuk. Apanya rek? Tengah udah bener-bener. Ya udah. Bila. Dik wae, langsung tuh. Mari teman, langsung dipangan masuk ya. Jangan apa? Anu. Di wes urung Urang semua urang kok. sama saya tak perlu. Itu tadi. Domen kuwi Iya dipangan tenan Mas. dirol seno. Pangan. Keleng pangan tak re. Ada dul-dul hilang. Oh iya enggak ya. Galak tenan iki. Tuh, Saya bagian memayungi, tapi mayungi awakku sendiri. Mayungi masa depan dhewe ya. iki real iki ceritane. Ning Korea ya ini montan mancing. Dulu ngapa ya? Pernah mainnya? Lumayan. Ya no. Terus ana bener kan tadi. Iki suntane banyu putih ya. Banyak es iki. Heeh. Apa ora duwe nang isore? Ya ngesting lho piye? Nesting yang kene pancing sak uprit ngono kok ya iso tok. Salah. Ini kita aku gitu. Casting ya iki. Ini seger. Tenang. Kali tenang ini biasanya jeru ya. Udah ngapa nek? Engko kuwi wae coba. Kodok-kodokan iki. Penjajan iki. Heeh. Casting. Di. Ya. Kodok-kodokan anu gede banget. Bas ora enak ya. Iki Makan lagi bas.
Pot anyar iki. Karep bekas teh gitu jar. Coba ngene. Wis coba kowe kok udah nek predator ora. Ora sing lak iki ya. Kodok anune dibiang tak pancing ya. Ya wis. Jaremu seneng kodok sing gede. Kodok anune dibiang tak pancing ya. Ya wis. Jaremu seneng kodok sing gede. Kodok anune dibiang tak pancing ya. Ya wis. Jaremu seneng kodok sing gede. Banter. Kayaknya pancingnya keren. Antengnya. Ini rel tadi cilik-cilik ini juga bisa. Di pancing sini. Alas sini. Ini sini. Balik dulu, Pak. Balik nggawa iwak tuh. Batu. Iya salah. Iso. Tangan Tangan apa Mas? Pakai dulu. Pangan itu. Wah, itu tunggake meneh lho. Jangan lah. Terus, Tunggu yang mancing. terus. Wes. Ini bang pas bang. Kayak perahu kan lah. Suwe orang mancing tuh. Udah. Uncang kayaknya. Dia mau dipanen mau juli ya? Heeh. Kono juli sebelah kono juli. Oh kono. Empat ini. Tangan mau dia melatok. Ternyata habis saudara-saudara. Tangisi. Godong ora godong. Sekitar 15 menitan belum ada ikan yang menyambar. Pasang pancing. Yo. Yo, kenceng kenceng kese. Sut. Nah, pas strike kawan. Akhirnya dapat juga ini mas. Hai. Mantap gak mas? Mantap betul. Tapi Kecil. kecil nggak apa-apa. Mantap. Wah, mare kondo-kondo kaca. Tetap sabar ya menunggu ikan. Yo, semangat kawan. Ini cilik nih tuh. Ini Tak eksplor nasi Allah. Tak selang berapa lama saya pun mendapatkan ikan yang begitu besarnya.
untuk ukuran ikan teri. Kita coba strike lagi. Oke, mancing Korea mantap. Mancing di sini emang seru. Ya, biar panas-panasan, yang penting kita happy. Oke. Ini spotnya bagus sekali ya. Daerah Daegu, jadi teman-teman yang mau ke sini silakan. Bebas di sini ya, jadi nggak ada larangan untuk mancing. Ada tenda juga di sana. Oke, bisa lihat di ujung sana. Jadi silakan kalau datang ke sini bisa mancing. Tepatnya di Jul. Butong Samgori, kecil sekali. Saya coba ini. Tenang Cut, guys, cut, bapakmu guys, cut. masih udah guys, tenang guys. Oh, anjir. Enggak ujek. Enggak. Hah? Iya. Tenang guys, tendangan bebas guys. Entek meneh. Saut bae berarti iki. Pak cilik ya. Heeh. Langsung saut bae. Hampir ya tadi udah muntup. Masih belum ada ikan lagi yang mau menyambar umpan kita, jadi harus sabar. Saya nyoba spot lain tapi kayaknya nggak ada yang nyambar atau nggak ada yang tarik sama umpan saya. Saya kembali ke spot awal. Mak gelubarnya banyak sekali ya. Itu orangnya sing mangan. Oleh nera. Karo play beneng aja nganti pedot. Yo. Arep olor ke beneng kok wis alon, wis alon. Tarik. Tenang alon. Tarik beneng tarik alon. Langsung cek. Kucengan aku kucengan tangan. Yo. Sikil. Tenang, tarik lah. Jos, tos. Mantap, tos sih. Ya cirete gede. Memang aku kuwi kudune jos. Melo casting ae. Mantap. Akhirnya. Cewek tok ditulungi. Kampret. Ki mulai diuncalke langsung. Bono ora ucul lah, man. Wah. Mantap coy. Ya aku mau ngendi? Wong diucal ning kene tok tarik kok. Wonge nang ngisor kuwi. Wonge. Iwak kan. Mantap coy. Pakai casting ternyata. Oke, sekarang saya mau nyoba. Angkat cuy. Mantap. Mantap coy. Yo, ready. Iwak yo. Dokumentasi ini wis siap iki. Cilik mumbul mangkat cilik. Mujair no.
Mudur aja tarik ngono. Aduh, Kencengno sik. Mundur. Tarik mundur lurus. Nah, yo. Alon-alon Mas Bro, alon-alon. Aja dikendoni mending. Nah. Cocok iki. Akhirnya oleh juga kowe, Jul. Wah, jos iki wae. Enak iki. Mantap jiwa. Setelah 3 jaman baru dapat, Bro. Lungi pisan kono. Yo wis gaya wae ra apa-apa kok gendana aku. Aku le. Yo. Aku wis narik ping 3 lho. Lu ngasil. Aku wis ping 3, Mas. Oh, sik anu cilik ning kono ya. Cilik tapi. Pamer sik, Jul. Cangkute kuat tenan. Wah. Loro-lorone. Wah lah pamer meneh. Yo, aku kuwi. Larut malam saatnya kita pulang. Yo. Hasil yang lumayan lah. Ayo ya. Salam Ciwangon.